jeraaṃṃan bwe kōnke eṃōj an Anij bar letok ñan kōj juon raan āinwōt in ilo Sunday in, jouj im rej ḷọk im lo kōjparok an Anij. Ikōṇaan lewōj naan in iọkwe, kōjeraaṃṃan ñan aolep ri eklejia. Kaṃṃoolol koṃ kōn jar ko ami, jipañ ko ami, support ko ami. Ilo jeṃḷọk kiiō, jekōṇaan kaṃṃoolol aolep kijejeto ko ami ilo jerbal in an Anij. Jekōṇaan kaṃṃoolol kōn mour ko ami barāinwōt. Kobaḷọk ippān ro ṃōttad eṇ. Kobatok ilo iien jar kein ad, aolepen jemmarok kein, aolepen iien jar kein an eklejia, jekōṇaan kaṃṃoolol er. Kobatok ṃōttan eklejia in ilo event kein rej kōṃṃane ilo Jetōb, jej kaṃṃoolol Anij. Bōk iien in eṃṃan ilo etan rikaki rein ilo eklejia in, kobaḷọk ippān deacon eo kab aolep ro an eklejia, im aolep ri tōl rein an eklejia, ñan welcome im karuwainene kab aolep ñan naan ko in jar in ad. Juon alen extend juon iọkwe im karuwainene ñan aolep ro ṃōttad eṇ, ṃōttan eklejia in im rej join tok ilo iien in ñan aer roñjake service eo an rainin. Jekōṇaan kaṃṃoolol er ñan aer ṃōttad eṇ, kobatok ippān, aer roñjake service in an rainin. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt im kōnono naan in Irooj, ikōṇaan kile aolep ilowaan ruuṃ in. Kile Anij eo me Jemedwōj ilañ ej iṃaan men otemjej. Koṃ aolep eḷaññe ewōr ro rej kile er, kautiej er ilo rainin, kile koṃ. Juon in raan eṃṃan kōn kōj bwe jen bar rujḷọk im lo an Anij jouj, an Anij iọkwe, im an Anij kōjparok, ejjañin likjab jān mour kein ad wōj kajjojo. Rainin ej juon raan eo eḷap an eṃṃan, ij ba eṃṃan, eṃṃan aolep raan. Ejjab meḷeḷe bwe juon wōt raan eṃṃan. Eṃṃan bwe jebar maroñ in lo jouj an Anij ñan kōj wōj kajjojo. Juon alen jekōṇaan bōk iien in eṃṃan im karuwainene tok aolep ñan naan. Jen pojak kiiō bwe jen roñjake naan eo an Anij. Kile ḷōḷḷap in jemed eṇ me ej kōjeañ ilo iien kein, iien jar kein. But jouj im jillọk ijo kwōj pād ie. Ikōṇaan bwe kōjeañ en wōnṃaanḷọk wōt im inaaj tōl kōjeañ ilo jar. Irooj ej kōjeraaṃṃan ad eñin ej roñjake naan eo an ilo ālikin raelepen rainin. Jemaroñ ke jar ippān doon ilowaan aolep bar jillọk im aolep me kiiō. Ejjeḷọk ej reito reitak, kalimjek Anij ilo būruōṃ, kōtḷọk bwe en itok im ruwainene ñan an kōnono ñan būruōṃ through naan in an ilo rainin. Ro jera ṃōtta, jen jatōk ilo Irooj, jouj im kōtḷọk iien eṃṃan ñan Irooj, ñan Jetōb eo an. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. Juon iien eṃṃan ñan kōm armej ro aṃ, kobaḷọk ippān rein ṃōttam rej join kōm ilo iien jar kein Sunday in, bwe kōmin bar itok im roñjake message eo eṃṃan ilo service in an rainin. Ekar jab jide im alilel bwe en āindein Irooj, bwe kōmin maroñ rujḷọk im lo ke kwōj kea im kwōj iọkwe. Ejjeḷọk epaakḷọk kōm jān kwe O Irooj. Koṃṃool kōn aṃ erom juon jarom eo eṃṃan tata. Kōm maroñ in lōke, kōm maroñ atartar ioom ilo iien kein āinwōt in. Mekarta kōmij jab koba ippān doon ilo building ilo juon jikin jar. Kōmij jeḷā ke elōñ juon in iien apañ ñan am koba ippān doon. Kōmij kaṃṃoolol bwe ejjab limit ñan eklejia. Eḷapḷọk jān juon building kōṃṃan in pein armej. Kōm eo kōmij eklejia. Armej rein aṃ eṃōj aer tutu ilo bōtōktōkin Irooj. Im eṃōj aer ukeḷọk. Im rainin eklejia eo aṃ ej jutak ijin, ejjeḷọk men in kapañpañ lokjak. Ak kōmij kaṃṃoolol bwe jerbal eo aṃ ekabwilōñlōñ wōnṃaanḷọk. Im Irooj bar juon alen ñan kaṃool ñan kōm ke kwaar ba kwōnaaj kalōk aṃ eklejia im aor ko an etij rekōṇaan jouj. Ejjeḷọk an ri-kōjdat eo maroñ ioon eklejia eo aṃ. Im kōmij kaṃṃoolol bwe rainin, peḷaakin laḷ in ej eṃṃakūt im ej jewūrwūr kōn jeḷā ṃool in ke kwe wōt kwōj iaḷ eo, kwe wōt kwōj ṃool eo, kwe wōt kwōj mour eo. Im eñin naan eo aṃ ilo rainin Anij Jemem ilañ, eñin jar eo aṃ kōn ro ṃōttam raar kobatok bwe ren roñjake naan in. Kwōnaaj kōnono through būrueir im kaalikkar ñan er ke kwōj iọkwe. Koṃṃool kōn eklejia kab jar bwe naan eo aṃ enaaj ilọk im enaaj kōperan im enaaj kakajoor im enaaj ḷōñajeer ilo jetōb. Bwe en eṃṃan wōt aer wōnṃaanḷọk im enaaj itok ilo jerbal eo aṃ. Āindein ña ij jar kōn etan Nejiṃ Jisōs emake wōt. Ilo etaṃ Jisōs koṃṃool. Amen. Āinwōt ad wōj jiṃor meḷeḷe im jeḷā ke jerbal in ad ebar āinwōt live broadcast ilo Facebook, jekōṇaan karuwainene aolep ro rej alwōj ilo Facebook ilo awa in. Kōn jar in an eklejia in ṃōttami ilo bar kelokolok in Marshallese Full Gospel Church. Ikōṇaan bwe kwōn elōkḷọk Baibōḷ eo aṃ kiiō ñan bok in Jemes, 4 jebta. Ijo naan eo an Anij ekar likūt ilo būruō bwe in itok kōnono ñan eklejia in, ñan aolep ro rej kobatok im tune in im roñjake message in an Sunday. Jemes 4 jebta, 7 ñan 8 eoon. Ijeḷā ke elōñ iaami remaroñ kar ṃōkaj im automatically quote e ke rejeḷā kake, ak ikōṇaan kōjerbale eoon in rainin kōn point e ḷọk direction ko ad ñan Anij, āinwōt juon Anij eo me ej iọkwe kōj im kea kōj. Jemes 4 jebta, 7 kab 8 eoon. Jouj im ṃōk roñjake leta in an Jemes, ej ba, 7 im 8. Ej ba naan kein, innām koṃwin kōttāik koṃ ñan Anij, ak koṃwin jubae tepil eo, im enaaj ko jān koṃ. Koṃwin ruwaakḷọk ñan Anij, im enaaj ruwaak wōj ñan koṃ. Karreo peimi, koṃ ri jerọwiwi, im kōkwōjarjar būruomi, koṃ ro bōro jepel, ri bōro jepel. Kaṃṃoolol Anij ilo jibboñōn in rainin, ak ālikin raelepen rainin. Ikōṇaan bōktok juon message eo enaaj simple, kobaḷọk ippān message in enaaj jet barāinwōt point ko me rekanooj in simple ñan ad roñjake. Ikōṇaan strengthen e eklejia an Anij, bar juon alen ilo rainin. Kōnono ñan eklejia eo, im ñan aolep ro raar kobatok im ro rej roñjake im tune in kōn naan in juṃae tepil eo. Juṃae ri kōjdat. Ewōr juon ad ri kōjdat rainin ej itoitak. Baibōḷ ej kōnono kake ke ej āinwōt juon laion ej rūrọk, ej itoitak im ej pukot wōn eo emaroñ kaṇe. Tepil jān jinoin foundation ko an laḷ, ke Anij ekar kōṃanṃan men otemjej. Anij ekar kōṃanṃan enjeḷ ro an. Tepil ekar barāinwōt pād. Ekar etan eo ṃoktata, etan Lucifer. Ekar juon men in kōṃanṃan eṃṃan. Rainin elōñ eklejia ko rej wanlōñtak kake Lucifer im ba ke e ej dettan wōt Kraist, ej bar nejin Anij. Baibōḷ ejjab support e men in, im ej juon riab jān hell. Ejjeḷọk bōd ñe kwōnaaj roñjake, ak ṃool eo in. Ejjeḷọk jatin Jisōs, ejjeḷọk jein Jisōs, Jisōs ej make wōt nejin Anij ilo. Kwōban itōn bar kobaba ñan e. Tepil ej juon men in kōṃanṃan. Kar ṃokta ekar juon enjeḷ. Baibōḷ ej katakin kōj ke ekar juon enjeḷ in, enjeḷ eo me enjeḷ in meram, ekar lōñ nōbar ko ilo pen, rekar wōnnāmetak jabdewōt iien ñe rej nōbar Anij. Ilo bok in Aiseia kwōnaaj katak kake im loe. Ak ālikin an kar tepil kōṃṃan ḷōmṇak kein ilo būruon, ak Lucifer ekar kōṇaan kalōk tūroon eo an ilōñin tūroon eo an Anij. Ekar kōṇaan bwe en utiejḷọk jān Anij. Ekar kōṇaan bwe en juon eo me armej ren kabuñ ñan e, men otemjej ren kabuñ ñan e. Ak Anij ekar lo būruon. Ear jolaḷtak Lucifer jān lañ. Rainin jej ṇa etan ri kōjdat in tepil. Tepil, Setan. Kwōmaroñ in ba elōñ kain etko im Baibōḷ ej bar ba kake. Ri kọọt, ri ṃōṇ, ri riab, jemān ri riab otemjej. Beelzebub. Irooj in laḷ in. Eñin ri kōjdat eo an eklejia eo. Eñin ri kōjdat eo ej itoitak im ekōṇaan bwe aolep ro rej iọkwe Anij ren luuji tōmak ko aer. Ejjeḷọk aō pād ewōtlọk ñan jidik ke rainin tepil ej bar eṃṃakūt. Im ej eṃṃakūt ilo elōñ kain wāween. Bwe en kapo, im bwe en pukot, bwe en maroñ in kọkkure tōmak an elōñ ri tōmak ro ilo laḷ in rainin. Ak kaṃṃoolol Anij bwe kōjeañ ejjab make iad. Kaṃṃoolol Anij bwe kōjeañ ri anjọ. Kaṃṃoolol Anij kōnke eṃōj an Anij provide ñan kōjeañ anjọ eo ilo Nejin Jisōs Kraist. Im kōjeañ ejjab aikuj bwe jen kate kōj. Joñan wōt adeañ maroñ bwe jen maroñ in anjọ jān ri kōjdat eo. Kwōjeḷā etke? Kōnke Jisōs ededeḷọk an wiini anjọ eo ñan kwe im ña. Ijo etke? Elōñ men ko jej aikuj kōṃṃane bwe jen barāinwōt erom jet ri anjọ ro. Baibōḷ ej ba ke kōjeañ jej ri ḷapḷọk jān ri anjọ. Amen, eklejia eo? Kōjeañ ej ri ḷapḷọk jān eklejia. Joḷọk, ri ḷapḷọk jān ri anjọ. Im tepil eḷap an meḷeḷe kōn ṃool in ke jerọwiwi ejjab ijjino ilo kōṃṃan ko ad. Ejjab ijjino ilo ta ko jej kōṃṃani im renana. Ededeḷọk an jerọwiwi waḷọk ilo būruod ilo mour ko ad. Ijo etke? Tepil ebarāinwōt meḷeḷe kōn men in. Im ikōṇaan bwe kwōn meḷeḷe. Ikōṇaan kwaḷọk ñan kōjeañ ke ewōr emān men ko jemaroñ in katak jān eoon kein ruo jekar riit tok jān rainin im lo ṃool in. Ke Anij ekōṇaan bwe jen kōjerbali ñan ad kọkkure ri-kōjdat eo ad. Jen maroñ in juri tebōḷ eo. Jen maroñ in juri laḷ eo. Ij jab ba bwe kōjeañ en juri laḷ bwe enaaj etal im emetak in āne. Ak jej aikuj juri ri-kōjdat eo jān mour ko ad. Jej aikuj in juri ri-kōjdat eo jān an itok im kajjioñ in kōṃṃan bwe jen jāllikḷọk, bwe eradikḷọk jān jerbal an Irooj. Ipeḷaakin laḷ in elōñ ri-Kristian rej jino im ebbeer. Ak ewōr good news ñan eok ke Anij ej pād ippaṃ, Anij ej iọkwe eok, Anij ej pojak in jipañ eok. Im men ko jej lo ilo eoon in rej ba eṃṃan. Kōjeañ ej itok bwe kōjeañ en bōk jet eoon ko, katak kake im kile wāween ko reṃṃan bwe jen maroñ in kọkkure im bōk anjọ ioon aolep men in kapo ko im mālejjoñ ko tebōḷ eo ej kajjioñ in bōktok ñan kōjeañ kajjojo raan. Lale naan in, kajjojo raan. Tebōḷ ke ej eban bōjrak. Tebōḷ eban bōjrak an iwōj im kọkkure. Āinwōt juon armej in Anij, āinwōt juon nejin Anij, enaaj kajjioñ pukot kilen bwe kwōn luuji tōmak eo aṃ, luuji lọmọọr eo aṃ. Rainin elōñ armej im jej luuji lọmọọr ko aer, im jej trade ippān laḷ in, jeraaṃṃan ko an laḷ in, buñbuñ ko an laḷ in, ṃweiuk ko an laḷ in. Aolepen men kein. Ak kaṃṃoolol Anij bwe eo ej kijenmej ñan jeṃḷọkin, Baibōḷ ej ba eo enaaj lo. Im kiiō kōjeañ wanlaḷtak kiiō bwe jen kōnono kōn men kein emān ilo rainin ñan ad roñjake good news eo eṃṃan rainin. Men eo ṃoktata ikōṇaan bwe kōjeañ en kalimjeke, kōjeañ maroñ ke bar riiti eoon in kōnono kein ad ilo rainin ej ba. Ilo bok in Jemes, 4 jebta kab 7 kab 8 eoon ej ba eṃṃan naan kein. Innām koṃwin kōttāik koṃ ñan Anij, ak koṃwin jubae tebōḷ eo im enaaj ko jān koṃ. Ijaje ta eo kwōj loe ak men eo ṃoktata jemaroñ in katak ilo ālikin raelepen rainin im lo Baibōḷ in adeañ ej jiroñ kōjeañ. Jab meḷọkḷọk bwe bok in Jemes ekar jeje ñan ri tōmak ro. Āinwōt enañin main direction eo ñan eklejia eo an Anij im roñjake bwe naan in ej ba. Eṃṃan naan in an kwaḷọk ilo ālikin raelepen rainin ej lukkuun ba naan kein. Ilo an wōnṃaanḷọk wōt im kōnono ej ba, innām koṃwin kōttāik koṃ ñan Anij. Kōttāik koṃ ñan Anij. Men eo ṃoktata ikōṇaan bwe kōjeañ en lale ijin, kōttāik kōjeañ ñan Anij. Ro jeiū im jatū ilo Irooj, jej jab aikuj bwe jen utiejḷọk jān Anij. Jej aikuj kōttāik mour ko ad ñan Anij. Kile im honor e, lelōñḷọk ilōñ in mour ko ad. Aolep men ko ej kōṃṃani ilo mour ko ad, itulik, itulowa, ipeḷaakin mour ko ad, jeraaṃṃan ko ej bōk ilo mour in. Jej jab aikuj in self exalt e kōjeañ, kaṃṃoolol im make tōpḷọtake kōj. Jen reiḷọk ñan Anij im kaṃṃoolol e, leḷọk utiej ñan e, leḷọk aiboojoj ñan e, ba Irooj, aṃ etōllọk kwe eo kwōj unjān, kwe eo kwaar kōṃṃane, ña ij lewōj aiboojoj ñan kwe. Ña ij lewōj honor ñan kwe. Ña ij kōttāik eō. Ña ikōṇaan surrender e im lewōj eō iuṃwin maroñ eo aṃ. Eñin meḷeḷein kōttāik. Meḷeḷein eo an eoon in ej kōnono kake kōttāik, ej bwe kwōn joḷọk eok ñan iuṃwin maroñ eo an Anij. Kile ṃool in ke without him, without Jesus, without Holy Spirit, kwōban kōṃṃan jabdewōt men. Kōjro ban bōk anjọ ioon ri kōjdat eo. Kōjro ban itok im dikdik im ḷak bwe ri kōjdat eo enaaj ko jān kōjro. Ejjeḷọk men jemaroñ kōṃṃane kōn kajoor eo arro make bwe kōjro en maroñ in anjọ ioon ri kōjdat eo. Ri kōjdat eo ejjab juon eo me ej kōṃṃan kōjak. Tebōḷ eo ej juon ri būribaet eo eḷap an experience. Eḷap an jeḷā. Eban iwōj ñan eok kajjojo raan im mālejjoñ eok, ejja kōn mālejjoñ eo kwaar ioone inne. Aolep raan ekajjo wāween an iwōj. Emaroñ waḷọk ilo kain wāween ko. Im ij wanlaḷtak bwe in kōnono kake. Ak ikōṇaan ba ñan kōjeañ, men eo ṃoktata kōjro ej aikuj in kōṃṃane, jej aikuj in jolōtḷọk kōj ñan iuṃwin maroñ eo an Anij. Ro jeiū im jatū, eṃōj ke aṃ joḷọk eok ñan iuṃwin maroñ an Anij? Eṃōj ke aṃ pād ilo kain kōttārāt in? Kile ke ejjeḷọk men kwōmaroñ kōṃṃane. Ba Irooj, ña ij surrender eō. Ña ikōṇaan jolōtḷọk eō iuṃwin kajoor eo aṃ, iuṃwin maroñ eo aṃ. Bwe ña in maroñ in juṃae ri kōjdat eo. Bwe ri kōjdat eo en lo ke ña ipād iuṃwin kōjparok eo aṃ. Ña ipād iuṃwin maroñ eo aṃ. Irooj kwōn jipañ eō. Irooj kwōn tōl eō. Irooj kwōn katakin eō bwe ña in anjọ ioon ri kōjdat in. Tebōḷ eo ejjab juon ri kōṃṃan kōjak. Tebōḷ eo ej pukot bwe en ire, ekōṇaan kọkkure ri tōmak ro an Anij. Im bar juon alen ij kakkōl aolep ri Kristian ro ṃōtta ipeḷaakin laḷ in, ilo eklejia in, im itulik, ro rej kobatok im kwōj juon ri tōmak, kwōban anjọ ioon ri kōjdat eo kōn maroñ eo an make. Ej bōk maroñ eo an Anij. Ej bōk Jetōb in Anij. Ej bōk bwe kwōn maroñ in jolōtḷọk eok iuṃwin maroñ an Anij. Eñin meḷeḷein kōttāik. Eḷaññe kwōj bōk note ilo rainin, ikōṇaan bwe kwōn make men in. Meḷeḷein kōttāik ej meḷeḷein jolōtḷọk eok iuṃwin maroñ an Anij. Wow. Ijeḷā ke maroñ an Anij ke eḷḷā jān maroñ otemjej iuṃwin lañ im laḷ. Ejjeḷọk ekajoorḷọk jān Anij eo aṃ. Even devil make, mekarta ej juon eo me eḷap experience ippān, ak ejeḷā ke maroñ eo an ej limited ñan maroñ eo an Anij. Ej ba jeṃṃan ke kajoor eo an Anij ekajoor otem kajoor. Im devil ejeḷā ke eban itōn jelṃae kajoor eo Anij ej pād kake. Im Anij eo aṃ, im Anij eo aō ej juon Anij eo ekwōjarjar. Juon Anij eo me erreo. Juon Anij eo ejjeḷọk jerọwiwi ippān. Im ekōṇaan bwe kwe im ña jen kajjioñ joñan wōt ad maroñ raan otemjej bwe jen kaju būruon. Ijeḷā ke elōñ iien jenaaj etal im likjab. Ak ejjab meḷeḷe bwe jej likjab jelikjab wōt. Ejjab meḷeḷe bwe jelikjab jebar āliji likjab ko ad. Jen katak jān likjab ko ad im jutak ioon deed. Wōnṃaanḷọk ilo Irooj. Kajjitōk bwe en tōl kōj, kajjitōk bwe jen jab bar kōṃṃan kain likjab ko jebar kōṃṃane ilo ad tōprak kajjojo raan. Elōñ ri Kristian rainin rej jekpen bar ba, o, ña armej, kanniōk im bōtōktōk. Āindein ña armej, kanniōk im bōtōktōk. Aolep raan rej kōṃṃan bōd. Āindein bwe kōj kanniōk im bōtōktōk. Ak jen meḷọkḷọk ṃool. Kwōmaroñ in anjọ ioon likjab ko aṃ eḷaññe kwōnaaj kōttāik eok iuṃwin maroñ an Anij. Eḷaññe kwōnaaj surrender eok iuṃwin maroñ an Anij. Kōtḷọk im ba, Irooj, ij aikuj eok. Kwōmaroñ eḷapḷọk jān aō maroñ. Ij jab maroñ ippān eok. Ij surrender eok iuṃwin kajoor eo. Kaṃṃoolol Anij ilo ālikin raelep in rainin bwe kōj make ke, kwe im ña, kōjro ban jutak ak jimake ke iarro im make wiini anjọ in. Jeban. Ak jej kaṃṃoolol Anij bwe Jisōs emaroñ an kōjro. Im Jisōs enaaj tōl kōj ñan anjọ, Jisōs enaaj letok anjọ, Jisōs enaaj kōṃṃan bwe jen anjọ. Im jen ri-anjọ, im jen ri-ḷapḷọk jān ri-anjọ. Jemaroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj kōnke ri-kōjdat eo mekarta ej juon eo me eḷap experience ippān, ak kwe im ña, kōjro maroñ in anjọ, bōk anjọ ioon ri-kōjdat eo. Kein karuo, ta eo jej bar lo ilo eoon kein? Nōṃba 1, jej kile kiiō ke jej aikuj in kōttāik kōj ñan Anij. Meḷeḷein bwe likūt Anij ṃoktata. Aolep iien kwōj ioon mālejjoñ ko im men in kapo ko, likūt Anij ṃoktata. Joḷọk eok iuṃwin maroñ eo an. Kein karuo, jeban riiti ippān doon, ejja ilo bok in wōt ej ba, innām koṃwin kōttāik koṃ ñan Anij, ak koṃwin juṃae tepiḷ eo im enaaj ko jān koṃ. Men eo kein karuo ña ij lo ilo eoon kein ruo. Men eo kein karuo jej aikuj kōṃṃane, juṃae ri-kōjdat eo. Juṃae ri-kōjdat eo. Kwōmaroñ kajjitōk, rikaki, ekōjkan aō juṃae ri-kōjdat eo? Juṃae ri-kōjdat eo ej meḷeḷein bwe jen jab kōtḷọk bwe jen po ilo kapo ko an. Jen jab po ilo men ko ej kōṃṃan ilo mour ko an. Eñin meḷeḷein juṃae ri-kōjdat eo. Jab kōtḷọk iien eṃṃan bwe tepiḷ eo en kōṃṃan bwe kwe im ña jero en wōtlọk ilo kapo ko an. Bwe kwōjeḷā eḷaññe jenaaj wōtlọk ilo aujid ko an tepiḷ eo, ejeḷā ke jenaaj luuj. Jenaaj luuj. Im jenaaj luuji family eo an. Jeban pād ilo family eo an. Jeban jolōte mour indeeo. Ṃae iien jenaaj bar oktak im ukeḷọk, leḷọk mour ko ad ñan Irooj. Ak kwōjeḷā, tepiḷ eo enaaj baj itok wōt. Eban bōjrak. Enaaj itok. Im Baibōḷ in aṃ im aō ej jiroñ kōjro ke kōjro ej aikuj in juṃae ri-kōjdat eo. Juṃae ri-kōjdat eo. Kwōmaroñ ba, rikaki, ekōjkan an ri-kōjdat eo itok? Ekōjkan aō maroñ juṃae tepiḷ eo? Ekwe jet ro jeiū im jatū, ikōṇaan bwe kōjeañ en jab meḷọkḷọk ṃool in. Ke kapo ko ak mālejjoñ ko ej itok ñan kōjeañ kajjojo raan, rej itok jān ri-kōjdat eo. Im ri-kōjdat eo ke ejeḷā. Kwōjeḷā ñe jeban kōjparok mour ko ad, eḷaññe jeban kōtḷọk iien eṃṃan ñan Irooj, im eḷaññe jeban kōjparok būruod jān ad ioon men ko reppen im kapo ko, jenaaj kōtḷọk bwe mour ko ad en wide open ñan aolep men in kaamijak, aolep men in kapo ko an tepiḷ, bwe jen maroñ in buñ ippān. Ak ij kaṃṃoolol Anij ṃool in bwe kōnke eoon in ej jiroñ kōjeañ ke jej aikuj in juṃae ri-kōjdat eo. Ebar wōr juon eoon eṃṃan ke Baibōḷ in ej kōnono kōn ri-kōjdat in. Ilo Gospel John 10:10 ej wōnṃaanḷọk wōt im kōnono naan in ke ri-kọọt ej itok bwe en kọọt im ṃan im kọkkure. Kọọt, ṃan im kọkkure. Kwōjeḷā ke tepiḷ eo ewōr an right, ewōr an maroñ. Ak kaṃṃoolol Anij bwe ej aikuj in kepaak Anij ṃoktata kōn mour ko ad. Āinwōt ekar kepaak Anij kōn Job ke ekar juon eṃṃaan in tōmak, ekar juon eṃṃaan in lōke Anij, ekar ilọk im kajjitōk ippān Anij bwe en mālejjoñe, bwe en kanoiki. Ak Job ekar jab ebbeer. Job ear jab jenliklik. Job ekar jab kōtḷọk jidik wūntō ñan ri kōjdat eo. Im Baibōḷ bar juon alen ej bar ba, lale ri kōjdat eo bwe ej itoitak eṃōj juon laion erreo. Ej pukot bwe en pukot wōn eo eṃōjṇọ bwe en maroñ in kọkkure, bwe en kañe. Ñe āindein mour an ri kōjdat eo, āindein ri kōjdat eo ñan kōj. Eñin wāween eo an. Ej itok bwe en kọọt. Kwōmaroñ kajjitōk rikaki ta eo tepiḷ ej kọọte? Emaroñ kọọte lañlōñ eo jān mour eo aṃ. Emaroñ kọọte aenōṃṃan jān mour eo aṃ. Even emaroñ kọọte naan in kōjeañ ej kōnono kake rainin. Ilo iien in kwōj roñjake, emaroñ iwōj im kọọte naan in jān būruōṃ. Kwōmaroñ roñjake rainin ak kwōmaroñ roñjake kiiō, im jejjo minit jān kiiō, eḷaññe kwōban kōjparok bwe naan in en pād wōt ilo būruōṃ, ri kōjdat in emaroñ kọọte jān būruōṃ. Jerbal eo an in bwe en itok im kọọt ṃan. Emaroñ bōk mour an armej. Emaroñ in kọkkure armej. Tempt er bwe ren commit suicide. Eñin kōṇaan eo an tepiḷ bwe armej ren make ṃan er. Make anemkwōj in mour ko aer. Ren kile ke ejjeḷọk ej keakin er. Ren kile ke ejjeḷọk ej iọkwe er. Im ej ilọk im leḷọk elōñ kain ḷōmṇak ko rettoon, ḷōmṇak ko reobrak kōn marok. Im jet iien armej rej end up ilo jorrāān im rej bōk make mour ko aer. Kwōjeḷā ewōr juon nuuj eṃṃan. Ri kōjdat in eban āindein an kōṃṃan ñan kōj ñan indeeo. Kaṃṃoolol Anij kōn naan kein an. Kaṃṃoolol Anij kōn Jisōs. Nejin eo emake wōt. Bōk aṃ peran rainin eklejia eo. Kaṃṃoolol Anij ilo ālikin raelepen rainin. Bōk aṃ peran im jutak ilo kajoor an Anij ñan eok im juṃae tepiḷ eo. Ñe kwōj loe im iṃaan aṃ iaḷ, eban iwōj ilo wāween eo me movie star raṇe rej kōṃṃane. Ewōr doon bōra, ebūrōrō ānbwinnin, ekkaññiin, ewōr talent. Ekwe imagination an armej. Rej kajjioñ in pijeik ri kōjdat eo. Im kwaḷọk eo wāween kōjekjek in tepiḷ. Ejjab arro pepe bwe kōjro en make kāālōt, eo wāween tepiḷ. Bwe Baibōḷ make ej kwaḷọk ke tepiḷ emaroñ ukōt bwe en juon enjeḷ in maroñ. Ej baj kōjak ke. Even enjeḷ in maroñ, ak tepiḷ emaroñ barāinwōt bōkwōj naan in riab. Bōkwōj naan ko reṃṃan bwe kwōn roñjake. Kwōj ḷōmṇak reṃṃan ak emaroñ tepiḷ. Jet iaan men ko jej lo tepiḷ ej waḷọk, emaroñ jab āinwōt aō ba. Emaroñ jab āinwōt in me movie star ro rej kajjioñ in pijeik im kwe im ña kōjro naaj jab lo. O, kwōj jab ba āindein tepiḷ. Tepiḷ emaroñ itok ilo āinwōt in. Emaroñ itok ilo bwebwenato ko rettoon, bwebwenato ko renana, bwebwenato ko rejekkar, kōjwōj in bwebwenato kaki. Tepiḷ emaroñ bar itok ilo wāween in. Tepiḷ emaroñ barāinwōt itok ilo pija ko rejjab eṃṃan, game ko rejjab eṃṃan, ko me rejjab kaju būruon Anij. Tepiḷ emaroñ bar itok ilo wāween in. Im ej kattoon būruon elōñ armej. Kwōj ke baj kōḷmānḷọkjeṇ eo wāween an tepiḷ. Tepiḷ eban show up ilo kōjerbal eo im kōḷḷāḷọk im ba, ekwe, ḷimene, ak limene, rainin ña ij deḷọñ bwe ña ij manage eok. Kwōj ke lo kōjekjek? Eban. Ak kwōj lo tepiḷ ilo wāween laḷ in. Wāween ko an mour in. Wāween ko renana. Wāween ko ejjeḷọk kwōjarjar ie, ejjeḷọk erreo ie. Wāween ko me Anij make edik im rekajjeje iṃaan mejān. Eñin wāween ri kōjdat eo. Ej itok ilo elōñ kain wāween form ko me rejjab eṃṃan. Form ko me rejjab erreo. Im kwe make kwōmaroñ in kile im ba, o, enana men eo. Ejjab kōnke enana, ak kōnke tepiḷ eo ej itok. Tepiḷ eo ej bōktok. Bar juon alen, tepiḷ eo ej itok, Baibōḷ ej ba, ri kọọt ej itok bwe en kọọt ṃan im kọkkure. Ej baj nana jerbal ṇe aḷ tepiḷ. Ejjab itok bwe en jipañ eok. Im rainin ke elōñ armej rej pād ilo kāām in an ri kōjdat eo. Rej pād ilo kāām eo an ri kōjdat eo. Rej luuji aenōṃṃan, rej luuji jeraaṃṃan, rej luuji aenōṃṃan, rej luuji jokwane, rej luuji lọmọọr. Rej pād ilo kāām eo an ri kōjdat eo. Im rainin etōr eṇ bwe kwe im ña ri Kristian ro jouj im bōk kuṇaad. Jutak ioon dead. Ilọk ñan kāām eo an ri kōjdat eo. Im bōk ta eo ekar kọọte jān mour ko ad. Ekar kọọte ruo nukud. Elōñ nukud rej pād ilo kāām eo an ri kōjdat eo. Rej jañin lo lọmọọr. Im Baibōḷ ej ba aolep ro rej jab jerbal ñan Anij. Joḷọk bōd ñan ij ba men in ak eñin men eo Baibōḷ ej ba. Jabdewōt eo ej jab jerbal ñan e, ej jab mour ñan e, ej erom juon ri juṃae Anij. Im elōñ ri juṃae ilo kāām eo an tepiḷ. Jej aikuj bwe jen ilọk im bōk er, bōktok er jān kāām eo an ri-kōjdat eo. Ebōktok er ñan aelōñ in kiiñ eo an Anij. Amen, eklejia eo, kaṃṃoolol Irooj. Kaṃṃoolol Anij kōn ṃool in. Bwe kōn meñe ri-kōjdat eo ej pād rainin, im jej lo kōn mejād, im jej lo wāween an jerbal ilo elōñ kain wāween ko rejjab eṃṃan. Ak good news eo eṃṃan in ke kōjeañ maroñ in bōk anjọ ioon ri-kōjdat. Jemaroñ in jutak ioon, jemaroñ in kọkkure aolepen etao ko an. Jemaroñ in kwini ṃade kiliek ko an ri-kōjdat. Ej baj eṃṃan ke ta eo Baibōḷ ej ba ñan kōj elukkuun ṃool. Im ej kalliṃuri kōj ke eḷaññe jenaaj juṃae ri-kōjdat eo, enaaj ko jān kōjeañ. Jab meḷọkḷọk kiiō. Kōttāik eok ñan Anij kein karuo juṃaik. Im kwōjeḷā kwōnaaj juṃae ri-kōjdat eo, Baibōḷ in ej ba enaaj ko jān koṃ. Enaaj ko. Naan ṇe enaaj ko, emijak, eudeded, im enaaj ilọk jān eok. Kōnke ejeḷā ke eban bōk anjọ ilo raan. Ejjab meḷeḷe bwe enaaj ko kōnke eṃōj, ak aolep bar raan, bar juon alen. Inaaj bar āliji. Aolep raan kwōnaaj ioon men in mālejjoñ im kapo ko jān ri-kōjdat eo. Kaṃṃoolol Anij. Kein kajilu. Ejjab bōjrak ijin. Baibōḷ in ej kōnono ñan eklejia eo ke ej aikuj in roñjake ṃōk. 7 kab 8 eoon ej ba naan kein, koṃwin ruwaakḷọk ñan Anij im enaaj ruwaak wōj ñan koṃ. Koṃwin ruwaakḷọk ñan Anij im enaaj ruwaak wōj ñan koṃ. Ta in kwōj lo ijin? Ij lo juon men eḷap an eṃṃan. Jeḷā ewi? Kaḷapḷọk aṃ kepaake Anij. Kaḷapḷọk aṃ epaake Anij. Eḷaññe kwaar jab lukkuun in epaake Anij, etōrā in eklejia eo bwe kwōn epaake Anij. Jar, riiti naan ko an, joḷọk iien ilo naan ko an. Kōṃṃan an Anij iien ilo mour eo aṃ. Jimmarok otemjeḷọk, kwōmaroñ ruj im jar. Im ij jab ba bwe jimmarok eṃṃanḷọk jān raelep. Jota eṃṃanḷọk jān lukkuun bōk. Aolep iien eṃṃan bwe kōjeañ en jar. Ejjeḷọk eoon ilo Baibōḷ ej ba ke jimmarok eṃṃanḷọk jān jota. Ak jota eṃṃanḷọk jān jimmarok. Ejjeḷọk. Aolep iien jemaroñ jar. Aolep iien jemaroñ kūr ñan Irooj. Im kwōjeḷā armej eo me eḷap an ettoto im kōnono. Im kōnono ñan Anij, ij jab ba bwe ettoto bajjek. Ak eḷap an kōnono ñan Irooj, ej kaalikkar ñan kōj ke ewōr juon jeṃdoon eḷap an epaake Anij. Juon iien ke ledik in Nejimān ilo kapijuknen in ekar jino juurtok Big Island in bwe jemān ekar kōḷḷāik wōṇāān jineer ro. Bōtta, etan ledik in Bōtta, koṃeañ jeḷā kajjien. Jino naaj bar ioon Bōtta ilo aelōñ in. Ebar wōj ettōrḷọk ñan Koala bwe eṃōj welcome e bwe ej kab bar jikūrtok, ak jemān ekar pād wōt ilo jikin jerbal ilo Koala side. Im reaction eo an ledik in ke iban meḷọkḷọk. Im ña make ke ikar ilukkuun itok limo ippān. Āinwōt juon jemān ñan juon ledik eo nejin. Ledik in ekar jab bōjrak an keroro, ekar jab bōjrak an ettoḷọk ilo tōre eo. Jān Bauwaḷọk ñan Koala, bwe ña kwōjeḷā bwe ej kōtaan. Ekar jab bōjrak an kōnnaan. Ak kōnnaan ḷọk, im ña make ke ikar jab ba ñan e. Ak ilo aō ettōr ke āinwōt eṃṃan aō ettōr. Āinwōt eṃṃan aō ettōr, ij jab mijiki. Ij jab boring kōnke aolep iien ij roñjake an ledik in nejin bwebwenato tok, keroro tok. Eṃṃan aō roñjake. Im āinwōt ij jino im kōṇaan, im kōṇaan jeḷā būruon eḷap. Ekwe ejjeḷọk oktak Anij eo aṃ. Kwōjeḷā Anij eo aṃ ke ekōṇaan bwe kwōn kōnono ñan e. Eban ṃaini ke kwōnaaj ba bwijin kain naan. Eban ṃaini ke kwōnaaj jar juon jar aelōñ. Ejjab ṃaini. Meñe juon jar jidikdik. Ejjab bar ṃaini. Kwōmaroñ bar rūkaki. Eo, joñan jeṃdoon eo ej aikuj bwe in lukkuun epaake. Ekwe, Baibōḷ ej ba ke en joñan wōt an kar Kraist obrak. Im ij rōjañ eok ilo Jetōb, ilo juon jemān eklejia, ikōṇaan rōjañ eok bwe kwōn kaḷapḷọk aṃ iien ippān Anij. Kōṃṃan aṃ iien ippān Irooj. Kaḷapḷọk, eḷaññe kwōj ba bwe ebwe joñan ṇe kwō pād ie, bar kaḷapḷọk. Bar kaḷapḷọk. Epaake Anij ilo aṃ jar, ilo aṃ riiti naan ko an. Jet rekōṇaan kōṃṃan jibboñ, raelep, jota, eḷap an eṃṃan. Ebwijin armej ro ilo Baibōḷ rekar kōṃṃane. Im ña ij tōmak ke ekar naan in bwe en secure mour ko aer jān ri-kōjdat eo. Juon iaer, Daniel. Daniel ej juon eṃṃaan eo ebuñbuñ ilo tōmak. Ekar jar jibboñ, raelep, jota. Im ri-kōjdat eo ejjeḷọk an iien ilo mour eo an. Im kwōjeḷā, ewōr juon ri-kwaḷọk ekar ba naan in. Ilowaan ḷapḷọk aṃ jar im epaakeḷọk Anij, enaaj ḷapḷọk an ri-kōjdat eo ettoḷọk jān mour ṇe aṃ. Inaaj bar ba, ilo aṃ jar im epaake Anij, im ḷapḷọk aṃ epaake Anij, enaaj jino im ḷapḷọk an ettoḷọk ri-kōjdat eo jān kwe. Kwōjeḷā etke? Ewōr juon jeṃdoon elukkuun epaak. Im ejeḷā ke tepil emeḷeḷe. Kwōjeḷā jeṃdoon ko relukkuun epaake Anij ke, eban anjọ ioon mour ko aer. Daniel ekar jab maroñ in ukōt e. Moses ekar jab maroñ in ukōt e. Peter im Paul, armej rein ilo Baibōḷ, raar jab maroñ in ukōt e. Kwōjeḷā etke? Kōnke jeṃdoon eo aer ippān Anij. Ear lukkuun in close. Ewōr juon kajin pālle, intimacy. Juon jeṃdoon eo elukkuun in epaak wōt im epaak wōt im epaak ñan waanjoñak āinwōt an ri pālele ro. Elukkuun in close. Epaak lio ñan ḷeo. Ekwe ejjeḷọk oktak. Anij ekōṇaan bwe jeṃdoon eo an aṃ ippān en lukkuun in ḷapḷọk wōt. Ewi wāween aō ba, en ḷapḷọk aṃ tōpeen ioon, en ḷapḷọk aṃ kūr ñan e, en ḷapḷọk aṃ leḷọk aikuj ko aṃ iien otemjeḷọk. Ejjab kōṇaan bwe kwōn make iaaṃ kōn idea ko aṃ. Kaṃṃoolol Anij kōn idea ko ilo ḷōmṇak ko ad, būruod, kōttōpar ko jej kōṃṃani, agenda ko jej kōṃṃani ilo mour in. Ak kwōjeḷā, jej aikuj Anij. Im kwōjeḷā bar juon alen. Ñe enaaj ḷapḷọk aṃ epaake Anij, enaaj ḷapḷọk an ri kōjdat eo kattoḷọk e jān mour eo aṃ. Kōnke ejeḷā ke eban win. Bwe bōtōktōkin Jisōs ej kalbububi eok. Eḷak juon iien juon raan, eḷaññe kwōnaaj eḷḷāḷọk jān mour in, eḷaññe kwōnaaj eṃṃakūt jān ānbwinnin ewabañbañ im kwōj jino im wanlōñḷọk, im enjeḷ ro an Irooj renaaj itok im tōl eok im bōkḷọk eok ñan Anij. Bwe eḷak ta enaaj waḷọk ilo mejatoto, tepil eo me ej irooj in mejatoto. Enaaj jino im jiroñ enjeḷ ro an, enaaj jino im jiroñ demon ro an im ba, koṃ eñin kewōj, koṃ eñin kewōj, kōṃṃan jikin, kōṃṃan jikin. Bwe eñṇe armej eo doon Anij. Eñṇe ri karijeran Anij. Ejjeḷọk ad maroñ uñūr e. Lale bwe ej ilọk, emootḷọk, emootḷọk. Bwe en ippān Jemān ilañ. Ejjeḷọk an tepil ba. Bwe kōnke ejeḷā ke ewōr juon jeṃdoon. Bōtōktōkin Jisōs eṃōj an kalbubu mour eo aṃ. Im ejjeḷọk an ri kōjdat eo right. Ejjeḷọk an maroñ. Ejjeḷọk an authority ioon mour eo aṃ. Jisōs wōt ewōr an. Im ejjeḷọk men tepil emaroñ kōṃṃane. Ak ñe emaroñ alwōje wōt kwe im lale aṃ weaakḷọk āinwōt juon ri anjọ. Amen. Kaṃṃoolol Anij kōn ṃool in. Kaṃṃoolol Anij. Juon iien juon raan kōjro naaj ilọk. Im tepil eo eban wōr an anjọ in dāpij kōjro ilo laḷ in. Bwe kōjro nejin Anij. Kwe im ña, kōj wōj jiṃor ro me eṃōj aer oktak im jerbal ñan Anij. Jej nejin Anij. Jej jab bar ri kōjdat Anij. Jej jab bar ri juṃae. Kaṃṃoolol Anij kōn ṃool in. Ewōr juon naan Devid ekar jeiki ilo Sam 16. Sam 16 kab 8 ej ba naan kein. Iar likūt Jeova iṃaan, iṃaō iien otemjej. Kōn an pād, naan ṇe present, pād ilo mour eo, present ilo mour eo, ej ba. Kōn an pād, iar baj maroñ in, ij jāmin ṃakūtkūt. Wow. Ijaje ta ṇe kwōj lo jeṇ ak ej lukkuun kaalikkar juon men eṃṃan. Ej ba, iar likūt Jeova iṃaō iien otemjej, kōn an pād, iar baj maroñ in, ij jāmin ṃakūtkūt. Ej baj eṃṃan ke eklejia, Devid ekar ba men in. Iar likūt Jeova. Meḷeḷein bwe Devid ekar kōnono ke jeṃdoon eo an ippān Anij ke eḷap an epaak, ejjeḷọk emaroñ in rupe, ejjeḷọk emaroñ in kattoḷọk, ejjeḷọk emaroñ in bōkḷọk jān e. Aolep iien Devid ekar rujḷọk ilo jimmarok im jar. Juon iaan jar ko an ekar ba naan kein, o inaaj rujḷọk ilo jimmarok. Inaaj kajiṃwe aō jar ñan Irooj. O armej ro an Anij, etōr eṇ bwe kōjeañ en epaake ḷọk Anij? Etōr eṇ bwe jen kepaake? Eḷaññe jeban kepaake, jenaaj luuj jān ri kōjdat. Im kwōjeḷā ettoḷọk jān Anij, ḷapḷọk ad ettoḷọk jān Anij, enaaj kōṃṃan bwe jen luuj kajjojo raan. Im bwe jen kōṃṃan likjab alen, alen im bar alen im bar alen. Ejjab kōṇaan eo an Anij. Anij ekōṇaan bwe ajri ro nejin ren ri anjọ. Ak bar juon alen ij kaṃṃoolol Anij. Eñin men eo kein kajilu jemaroñ in roñjake. Men eo kein kāmen āliktata ikōṇaan bōktok ñan kōjeañ. Ej juon naan in kajiṃwe ñan eklejia eo, ñan aolep ro me rej mour ettoḷọk jān Anij. Lale naan. Ralitōk eoon, koṃwin ruwaakḷọk ñan Anij, im enaaj ruwaak wōj ñan koṃ. Tarreo peimi, koṃ ri jerọwiwi. Im kwōkwōjarjar būruōmi, koṃ ri būruo jepel. Wow, ijaje ta ṇe kwōj lo jeṇe. Ak Anij ej kūr ñan juon mour in kwōjarjar, juon mour in wānōk, juon mour jiṃwe, juon mour erreo. Anij ejjab kōṇaan bwe jen mour ilo juon mour eo ettoon, juon mour eo ebwiltoonoon kōn men eo an mour in, kōn jerọwiwi, kōn aolep men ko renana im rejjab kajubūruon. Ejjab kōṇaan eo an Anij. Im Anij ej kōtḷọk juon invitation, roñjake naan kaṇe. Karreo peimi, koṃ ri jerọwiwi. Ejjab meḷeḷe bwe kwōn ilọk im jowi peim. Karreo peim, kōṃṃan bwe en erreo peim. Emaroñ erreo peiṃ, kwōmaroñ katuḷọk peiṃ im karreoik im enaaj ḷọk reitok, ejja jerọwiwi bōk. Jañin joñan. Ṃae iien kwōnaaj itok ilo bōtōktōkin Irooj. Ṃae iien kwōnaaj itok iuṃwin debwāāl eo im surrender e mour eo aṃ im ba, ña ij surrender e ñan Irooj rainin. Jeorḷọk bōd an Anij. Ej available ñan eok. Enaaj joḷọk aṃ bōd, enaaj karreoik eok. Enaaj welcome eok kōn juon kōṇaan bwe maroñ in pein. Im kōn pā ko pein repeḷḷọk ñan an atbọkwōj eok im bōk eok bwe kwōn juon nejin. Naan in jej lo ilo raelep in rainin ak men in kein kajilu ej meḷeḷein bwe aolepen men ko ak aolepen mour im kōṃṃan ko renana rej waḷọk jān juon mour in partner ippān ri kōjdat eo. Inaaj bar ba, aolep men ko renana rej waḷọk ilo laḷ in im rejjab eṃṃan im rejjab erreo, ej itok jān juon mour in partner ippān ri kōjdat eo. Partner ippān ri kōjdat eo ej meḷeḷein kōṃṃani men ko renana. Ej meḷeḷein kōṃṃani men ko rebōd im rejerọwiwi. Ekwe eñin meḷeḷe. Tepiḷ ej jerbal im kōṃṃan men ko ekōṇaan ilo mour eo an elōñ ro rej jab pād im mour ñan Irooj. Ej jerbal through er. Ej kōṃṃan bwe ren kōṃṃani men ko rej ekkar. Juon iaer Hitler. Hitler ekar jab bōk attitude eo an jān jabdewōt jikin. Ekar itok jān tepiḷ eo. Ekar kọkkure ri Ju ro, ekar tōl er Holocaust eo ilo history in mour an armej. Tepiḷ ekar kōṇaan kōjerbal eṃṃaan in. Im ekar kōjerbal eṃṃaan in. Tepiḷ ebar barāinwōt influence e Pharaoh. Ilo tōre eo ke ekar kapin būruon jān an kōtḷọk armej ro an Anij. Ekar jab Pharaoh make. Ak kōnke Pharaoh ekar allow e mour eo an bwe en kabuñ ñan anij ko an. Meḷeḷein tepiḷ. Jetōb ko rettoon im renana raar influence e mour eo an Pharaoh. Im Pharaoh ekar erom juon eṃṃaan epen būruon. Baibōḷ ej ba ekar jab oktak. Ejjab armej rein wōt, history ioon history ioon history, kwōnaaj katak im loe. Jān Baibōḷ bok an Anij ñan history bok ko an armej rej kaalikkar kōn elōñ armej ro renana mour ko aer. Kwōjeḷā influence ko rej itok jān ia? Jān ri kōjdat eo, jān tepiḷ. Tepiḷ ekōṇaan influence e aolep armej ro. Im kwōjeḷā mour ettoḷọk jān Irooj im mour ilikin Kraist ej meḷeḷein bwe kwōmaroñ kōṃṃan jabdewōt men eo tepiḷ ekōṇaan bwe kwōn kōṃṃane. Kwōmaroñ ba, rikaki, wāween ke eṃṃan aō mour, ña ij jab kōṃṃan jabdewōt. Jekdọọn ñe kwōj jab kōṃṃan jabdewōt. Jekdọọn ñe ejjeḷọk men kwōj kōṃṃane bwe kwōn nana. Ak kwōjeḷā, ñe kwōj jab bōk Irooj, still count ke kwōj ri jerọwiwi. Kwōj aikuj Irooj. Kwōj kōṇaan bwe Jisōs en jipañ eok. Aet, enaaj jipañ eok eḷaññe kwōnaaj itok im surrender eok. Kile ke kwōj jab maroñ. Good news eo eṃṃan in ikōṇaan bōktok ñan kōjeañ rainin. Ke kwōj jab aikuj bwe kwōn mour ñan ḷō tepiḷ im kōṃṃani ta ko ekōṇaan aolep raan. Kwōjeḷā kwōmaroñ ukōt kooj in mour ṇe aṃ rainin. Kwōjeḷā ewi wāween eo, kwōmaroñ kōjparok, rikaki, ewi wāween aō ukōt kooj in mour eo aō? Ñe kwōnaaj itok bar juon alen, itok ñan Jisōs rainin. Ej kūr eok. Lale Jisōs ej jutak ilikin aor im ej kōḷḷaḷḷaḷ ilo būruōṃ. Ekōṇaan deḷọñ, ekōṇaan pād ilo mour eo aṃ, ekōṇaan bwe kwōn surrender eok. Āinwōt juon gentleman. Eban force eok. Enaaj iwōj im kajjitōk ippaṃ. Im kwōjeḷā, kwōj jab aikuj bwe kwōn pād wōt ilo kāām eo an ri jerọwiwi. Ak ippān kāām eo an ri jerọwiwi ro im tepiḷ eo ej master ñan er. Ak kaṃṃoolol Anij, kwōmaroñ in oktak rainin. Ij kōnono kōn oktak, ña ij kōnono kōn bar ḷotak. Kwōmaroñ in ukōt mour ṇe aṃ, kwōmaroñ ukeḷọk ilo bar juon wāween. Im ukeḷọk ke ej meḷeḷein ukōt kooj in mour ṇe aṃ. Eḷaññe kwō kar wōnarḷọk, kwō wanlikḷọk. Eḷaññe kwō kar kaiokḷọk mijindeeo, etal eṇ rainin. Anij ej eḷḷọke pein ñan eok, ej kūr eok. Im ekōṇaan eḷḷọke bwe kwōn itok ñan e. Im Anij ke ej iọkwe eok, ej kōttar eok, ekōṇaan jipañ eok, ekōṇaan lewōj pein ñan eok. Im ej kōttar wōt iien eo kwō pojak in leḷọk ñan e. Ro jeiū im jatū, bar juon alen, eñin men eo eṃṃan jemaroñ roñjake rainin. Ikōṇaan encourage eok. Kwe eo me kwōj mour ettoḷọk jān Irooj, ke ewōr uwaak ippān Anij kōn mour eo aṃ. Kwōj jab aikuj bwe kwōn pād wōt ilo kōjekjek ṇe kwō pād ie, ilo mour ṇe me kwōj ba ke eṃṃan, ak kwōmaroñ ba ke ejjeḷọk emaroñ jipañ eok. Kwōj jab aikuj bwe kwōn pād wōt ilo men kein. Anij emaroñ kōṃṃane ñan eok, emaroñ ukōt kooj in mour ṇe aṃ. Im ri tōmak ro, kwōj jab aikuj bwe kwōn kōṃṃan likjab aolep raan. Likjab ioon, likjab ioon, likjab. Kwōmaroñ kōṃṃan oktak kōn emān buñtōn ne ko me jaar roñjake ilo rainin. Juon, kōttāik eok ñan Anij. Ruo, juṃae ri-kōjdat eo. Jilu, ḷapḷọk aṃ epaake Anij. Im emān, karreo mour eo aṃ. Kōjparok mour im kwōjarjar eo aṃ. Im kwōjarjar ke ej meḷeḷein jepel jān laḷ in. Im mour kwōjarjar, mour wānōk iṃaan mejān Anij. Wūjlepḷọk mour aṃ ñan e. Im ikōṇaan rōjañ aolep ri-Kristian ro ṃōtta, etar eṃ bwe jen kōjparok mour kein. Jab najikin ri-kōjdat eo. Im ñan aolep ro rej pād im rej roñjake, rej tune in im roñjake message in, Anij ej iọkwe koṃ. Anij ej iọkwe koṃ. Eḷaññe kwōj kajjitōk, eḷaññe ewōr juon iien eṃṃan bwe kwōn ukōt mour eo aṃ, Baibōḷ ej ba lo kiiō iien eṃṃan im rainin ej raan in lọmọọr. Kwōban lo juon jikin jān Jenesis ñan Revelation, ej ba ke ilju. Kwōn kōjatdikdik eok kōn ilju. Kōjeañ ejjab meḷeḷe ta eo ilju ej bōktok. Ejjeḷọk juon enaaj predict ta eo ilju enaaj bōktok. Ak jemaroñ in jeḷā ṃool in. Ke kōnke Jisōs ej mour ilo mour ko ad, jemaroñ jelṃae ilju. Kwōmaroñ jab mour ilju ak kwōnaaj mour ippān Anij. Im kōjatdikdik eo eṃṃan in an ri-Kristian. Ñe kwōjako kiiō kwōmour ilañ. Ak kabūroṃōj eo ñan ro rej jañin itok. Ñe kwōjako kiiō, ewōr juon jikin kabūroṃōj. Anij ekar jab kōṃṃane bwe en armej. Ij tōmak ke kwaar roñjake. Ñe kein naan in rōjañ ko aō ñan eok. Kāālōt mour. Baibōḷ ej ba ña ij likūt iṃaaṃ mej im mour. Kwōn kāālōt mour. Anij ekōṇaan bwe kwōn kāālōt mour. Kōn naan kein reiiet, kōn naan kein an Anij ikōṇaan likūt ilo būruōd. Juṃae tepil eo. Juṃae tepil eo. Eñin message an Sunday in, armej ro an Anij. Kōjparok wōt mour jān jar ippān doon. Jen reiḷọk ñan Anij, jen kaṃṃoolol e. Ṃokta jān an naaj itok bwe jen jar im kōjeṃḷọk iien in, jenaaj al ippān doon im kōtḷọk jidik iien eṃṃan ñan aolep rein rekar kobatok ṃōttadeañ ijoko jabdewōt roñjake. Ikōṇaan kōpeḷḷọk juon opportunity eṃṃan ilo an ri-Kristian rein jillọk bōraer, kilōk mejeir im jar. Eklejia eo jouj im jar kōn juon eo epād lowaan wiin im ej aikuj lọmọọr. Ñan eok jera kwaar kobatok im roñjake message an rainin. Kab juon alen ewōr uwaak ñan mour ṇe. Naan eo kwaar kōttoḷọk eok jān lọmọọr an Anij. Kōnke Anij ej epaake, ej iọkwe. Im kwōmaroñ in kōṃṃan oktak rainin. Kōjeañ al ippān doon im nōbar, kaṃṃoolol Irooj. Raan enaaj eṃṃan, ej epaake. Ta eo tokālik ej bōktok. Irooj enaaj jutak jān ṃae, kopojak im wōnṃae. Raan enaaj eṃṃan, ej epaake. Ta eo tokālik ej bōktok. Irooj enaaj jutak jān ṃae, kopojak im wōnṃae. Kopojak im wōnṃae Irooj. Eḷaññe kwe eo kwaar roñjake juon mālōtlōt ilo rainin, kwōj aikuj jipañ ilo Jetōb, kōnono kōn ukeḷọk. Jekdọọn ia kwōj pād ie, kwōmaroñ in leḷọk mour eo aṃ ñan Irooj ilo awa in. Im ikōṇaan in jipañ eok, lewōj ñan eok juon jar ñan tōl eok bwe kwōn maroñ in jar ñan Irooj. Leḷọk mour eo aṃ ilo awa in. Im kwōmaroñ jar jar kein ilo aṃ jillọk bōro, kilōk mejaṃ, im kalimjek ilo būruōṃ ke Jisōs ej pād ituruṃ im iọkwe. Jouj im jar jar kein. Irooj Jisōs, ij itok ñan eok āinwōt juon ri-jerbal. Ij tōmak bwe kwaar itok im mej kōn bōd ko aō. Koṃṃool kōn mour eo aō. Koṃṃool kōn aṃ tūriaṃo. Itok ñan būruō. Itok im pād jān kiiō im wōnṃaanḷọk. Ij lewōj eok ilo piden peiṃ. Ij lewōj mour eo aō. Jān rainin im wōnṃaanḷọk, kwōn kōjerbale ñan ankilaan. Koṃṃool Jemām. Ro jera im ṃōttan, eḷaññe kwaar jar jar kein im tōmak ilo būruōṃ, kōmij tōmak ke eṃōj aṃ bar ḷotak, eṃōj aṃ bar oktak, im ukeḷọk. Jouj im jiroñ. Eḷaññe ewōr ri-Kristian kwōjeḷā kajjien ijo kwōj pād ie, kōn naan kein. Share ñan e ke eṃōj aṃ ukōt mour eo. Ukōt juon eklejia eṃṃan kwōmaroñ in pād ie, rūttoḷọk ilo naan in Anij. Bwe kwōn maroñ in jutak pen ilo raan kein āliktata. Kajubūruon ilo Anij, mour in aṃ ekāāl ilo Kraist Jisōs. Anij en kōjeraaṃṃan eok. Inaaj leḷọk ñan Pastor Glenn bwe en wōnṃaanḷọk wōt im bōktok juon jar in kōjeraaṃṃan ñan aolep ri eklejia, aolep ri tōmak. Im ñe kwōkōṇaan jar in kōjeraaṃṃan in, aolep ri Kristian, ñe kwōj aikuj kōjeraaṃṃan an Anij, kwōj aikuj jipañ eo an, kwōj aikuj tōl eo an ilo wiik in, ikōṇaan bwe kwōn jibwe men eo nejiṃ. Im kajjitōk ippān rikaki Glenn bwe en wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn koṃ aolep. Barāinwōt jar kōn jabawōt. Eḷaññe kwōj aikuj kāāj mour, aolep men, kāāj mour, ro nukuṃ rej jañin ukeḷọk, kwōkōṇaan intercede kōn er. Ak bōlen ewōr problem ko rej waḷọk ilo kapijuknen eo aṃ. Ak bōlen elōñ men epen kwōj jelṃae rainin ilo aṃ jerbal ioon Irooj. Jouj im jibwe men eo nejiṃ. Bōk naan in jar kein, jar in kōjeraaṃṃan kein ilo aṃ. Pastor Glenn, kwōmaroñ wōnṃaanḷọk im juon wōt kōjeṃḷọk in. Kaṃṃoolol. Ekwe, eḷap ad kaṃṃoolol juon naan jān naan ko an Anij im kaṃṃoolol rikaki in jemed emaroñ bar kakeememej kōj ilo ad pād im mour bwe jen juṃae tepiḷ. Im jejeḷā jaar riiti jān naan kein an im jeḷā ke ewōr eo ej pād ilo kōj, eo me enaaj jipañ kōj juṃae tepiḷ. Jejeḷā ke jeban juṃae kōj jān kōj make. Ak ein an kalliṃur inaaj pād ippemi ñan jeṃḷọkin mour. Ekwe ein eo enaaj juṃae ñan kōj. Ein eo tariṇae ñan kōj. Kōn wōnṃaanḷọk im jar kōn juon jar in kaenōṃṃan kab jar kōn bar baaṃle kein kōj jiṃor. Bwe jemaroñ in bar lañlōñ im ṃōṇōṇō kōn juon naan, jemaroñ in bar mour kake ilo wiik in, im ṃakūtkūt kake, tariṇae kake, im lañlōñ kake. Eḷap aō ṃōṇōṇō ilo jibboñōn raelep in rainin bwe imaroñ roñjake juon naan imaroñ in pojak in bōke mour kake im ṃōṇōṇō kake. Ke ijeḷā ke tepiḷ eban anjọ jān wōt naan ko kab aolepen bok in support ko jān Baibōḷ bok in an ekwōjarjar, jemaroñ in lo aiboojoj in an ñan mour kein ad ilo wiik in. Jen wōnṃaanḷọk im jar, im jenaaj jar. Kōmij kaṃṃoolol eok am Anij, ḷapḷọk Jemem ilañ ilo jota in im ālikin raelep in rainin ilo awa in. Jeḷā ke awa kein am jān mainland ñan jikin rein juon jān doon. Ak Anij, ña ij kaṃṃoolol eok bwe ijo ruo ak jilu rej kweilọk ilo aṃ naan, meñe awa kein rein juon jān doon, kwōj pād ioḷapin. Koṃij kobatok ilo ke kōmij koba ippān doon ilo juon wōt Iuṃwin juon kōrọọj. Im Anij ña ij kaṃṃoolol eok bwe ijeḷā ke aolepen mour ko an kajjojo iaam. Anij ña ij jar bwe kōjeraaṃṃan eo aṃ ej lutōk iuṃwin kajjojo kōn juon naan eo kōm ar roñjake. Jeḷā ke meñe kōm naaj jipeḷḷọk jān doon, ej apakotok rej pidotok. Kōm naaj ṃōṇōṇō kake naan eo kōm ar roñjake im lale kake. Eḷapḷọk aṃ kōjeraaṃṃan rikaki rein, kōpeḷḷọk tōrerein kein aer ilo aer maroñ kōjjeiki naan kein aṃ rekwōjarjar. Jetōb kwaar kōjenolọk er jān baaṃle ko aer bwe ren jāpe in jerbal ñan eok ilo raan kein aer laḷ. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn erro kab ajri rein lijierro, kwaar kōjeraaṃṃan erro kake er. Meñe redik, ak Anij ña ij kaṃṃoolol eok bwe ajri ej men in letok im men in jeraaṃṃan jān eok ñan lọjien juon kōrā. Im ña ij kaṃṃoolol eok Anij ilo jota in rainin, aolep rein koṃ ar kobatok baaṃle kein aṃ. Ilo kōm ar kobatok ilo ruum in im ajri armej rein kōm ar kobatok er bwe ren maroñ roñjake juon naan, naan ilo rainin. Im message eo an rainin. Im Jemes, make āinwōt ke ear juon ri jilōk, ak juon ri kaḷoor, im jej lo ke ear jab pād wōt, ear maroñ bar kakeememej kōm kōn juṃae tebōḷ. Eḷaptata ilo tōre ko an mour, ear barāinwōt kōnono im kwaḷọk kōn Kraist in kōmij mour kake im ekajoorḷọk jān tebōḷ, ilo an face tebōḷ iien otemjej. Jān iien ñan iien tebōḷ ej kappok armej otemjej bwe eñin ej kōṇaan eo an, eḷaptata ilo raan kein āliktata bwe ejeḷā ke epaaktok jepḷaaktok. Im ej kattok ṃōttan bwe ren maroñ ḷoore. Ak Anij ña ij kaṃṃoolol eok bwe ilo ālikin raelep in rainin, kōm maroñ in jelṃae. Ej juon ri luuj ilo aṃ bōk Kraist ilo mour kein aṃ, im ilo aṃ mour ñan Kraist, ilo aṃ riiti naan ko an, jet kein naan remaroñ jinete kōm, remaroñ in kōṃṃan bwe kōmin maroñ in anjọ, im barāinwōt būruōm en maroñ in lañlōñ. Im barāinwōt kōjeraaṃṃan aolep jān dik ñan rūtto ilo ruum in kōm ar kobatok. Im eḷaptata kwōn pād ilo kōm ilo wiik in ej pedotok. Ñe ankilaaṃ bwe kōmin mour im maroñ bar kobatok ippān doon ilo aolep prayer meeting in jibboñ. Men eo ṃōntata in prayer meeting kein am rej jab jeṃḷọk, aolep wiik rej wōnṃaanḷọk wōt jān Monday ñan Friday. Im Anij ña ij kaṃṃoolol eok bwe armej rein raar jaje jet kein jikin kōm maroñ tōpar doon ilo Hawaii side. Ilo awa ṇe ilo Hawaii, Anij ña ij jar bwe 5 awa jimmarok meñe jet awa ko me reppen ñan am rujelọk, ak Anij ilo aṃ kōṇaan im kwōle ilo am naan kōm maroñ in itok bwe kōmin maroñ roñjake im eḷaptata jar ñan eok. Āinwōt naan eo ilo jota in, ālikin raelep in rainin me ej bar support e juṃae tebōḷ, ñe ejjeḷọk jar kwōj juon ri luuj. Im ña ij kaṃṃoolol eok bwe ej ba koṃ en jab jokwe ami jar. En ḷapḷọk meḷeḷein, en kūtkūtḷọk. En ḷapḷọk ilo raan otemjej im eḷaptata ilo mour ko aṃ. Bar juon alen, ñe elōñ men otemjej elikjab ilo jota in rainin, aolep ro me raar roñjake naan in im raar kōṇaan leḷọk mour ko aer ñan Irooj. Anij ña ij kaṃṃoolol eok bwe aolep eṃōj in kajjojo jikin ilo Big Island in, ilo Honolulu, ilo mainland, im raar maroñ kobatok im rej jar ṃōttaṃ im rekōṇaan leḷọk mour ko aer im raar ḷoor naan in jar kein. Anij ña ij kaṃṃoolol eok bwe elōñ iaḷ ko kwōmaroñ in bar kōṃṃan bwe kōmin maroñ tōpar doon eñin bar juon in wāween. Remaroñ in etal ñan jikin jar ko im kōnnaan rikaki ro, tikōn ro ke eṃōj aer itok ñan Kraist bwe ren bar jar ippāer. Anij ña ij kaṃṃoolol eok kōn wāween kein im tool in jerbal kein kōm maroñ tōpar doon kaki jān am naan. Barāinwōt eḷaptata bōktok armej rein relōñ im peḷaak im rej jañin itok ñan eok Anij. Eñin ej būruōm kōn jouj im tūriaṃo kake im jerami im ej jab jeṃḷọk jān kōm kōn nukun kein am im aolepen baaṃle kein. Bar juon alen en āindein am kobatok im roñjake kōnke eñin naan eo ekajoor ej wōtlọk āinwōt juon ine ilo juon bwidej eṃṃan. Ekwe Anij eñin lewōj aolep eṃōj ilo ālikin raelep in rainin im awa in kōmij koba ippān doon. Ilo etan Nejūṃ Jisōs Kraist am Irooj im Ri-lọmọọr, ij jar im ba koṃṃool wōt in Jesus' name. Barāinwōt aolepen men in jeraaṃṃan kein aṃ me kwaar kōjeraaṃṃan kōm kaki. Anij, kōjeraaṃṃan ro renaaj likūti im āinwōt ke kōmij jab jeṃḷọk am kōṃṃane men kein, men kein ej am kalliṃur bwe kōmin maroñ, men kein ren maroñ in support e ri jerbal ro ñan maroñ tōpar ijoko rettoḷọk Eḷaptata āinwōt aṃ kar jiroñ kōm bwe ilo Jerusalem im Judia im Samaria im āne ko rettoḷọk tata. Men kein ear bōk er bwe ren maroñ tōpar armej otemjej ko rettoḷọk tata bwe jepḷaak aō tok aṃ Anij ñan laḷ in. Enaaj jọọj juon bwe ad jab roñjake. Eñin ej kōṇaan aō bwe aolep men otemjej kab aolep armej ro rej jerbal ñan eok. Men kein rej jab bōktok ñan ṃakūtkūt ko iṃaan kōḷaṃ Anij. Ilo etan Nejūṃ Jisōs Kraist am Irooj im Ri-lọmọọr. Kōjeraaṃṃan pā otemjej ko me raar likūti im barāinwōt ro ejjeḷọk aer maroñ, eḷapḷọk aṃ kōpeḷḷọk iaḷ in ṃani im maroñ bwe ren jeḷā kōṃṃan ankilaaṃ ilo men ko ṃweier, ṃani ko aer im ankilaaṃ. Ilo etan Nejūṃ Jisōs Kraist. Jar im ba koṃṃool in Jesus' name. Jen jiṃor ba amen ippān doon.